Mba'éichapa, mba'éichapa peime mitãnguéra, péina che avy'aiterei, aimekuaaiterei ningo ikatu remañaime oñondive ñamba'apo hag̃ua. Reguerekómapa ne rembiporu? Kuatia hai, ne cuaderno, haiha, lápiz, haiha isa'ýva, lápiz de color, mbojojaha, regla, mbogueha, borrador, sí? Erekopaitémapa? Bueno, ñamba'apótama ko árape aipóramo, ha aníke nde resarái eñangarekókena ndejehe akóinte, ejepohéi arã y ha havõme, oĩramo kuarahýkena esẽ kuarahýpe, ejepe'e'imi chupe. Tomar sol hace muy bien a la salud, entonces salir al patio, abrir las ventanas, las cortinas, que entre el sol. Donde entra el sol no entra el médico, he'i. Kuarahy oikehápe, Oĩ tesãi, oĩ tesãi. Es muy importante. Entonces salir al patio, jugar un poco y hacer también la tarea en forma, ¿sí? A cuidarse, chicos, a cuidarse, a tomar jugo, a tomar agua, a comer los alimentos que se preparan en la casa, ¿sí? Sin problema, a cuidarse. Y así poder avanzar en nuestra tarea. Ñaiméma junio-pe. Ma'ẽna nde pya'ete piko ohasa ra'e ohóvo la ñane tiempo. Ko ára ko'ẽ ko'ẽre iñambue ohóvo. Ha ñande ñaiméma hína jasy poteĩme, sexto mes del año, la mitad del año jeýma ñaime ajépa. Ha mbeguekatúpe ñambotýma va'erã jahávo la primera etapa, por eso es muy importante que hagas tu tarea. No te atrases por nada del mundo, ¿sí? Si uno se retrasa después le cuesta ponerse al día. Así que a ponerse las pilas, ñamba'apo katu aipóramo ñane rembiaporã ko árapegua iporãitereíva. Péina ápe che memby jaguerekóma ñane rembiaporã, ajépa ko iporãite, ápe jahecha ta'anga ha avei jahecha ñane téma, ñane mbo'epy ko árapeguáva. Mba'épa he'i ñandéve hína ñane mbo'epy? Che rogaygua he'i ñandéve. Ko árape aipóramo ñañomongetamíta ñane familia-re, ñande rogayguáre, máva mávapa oĩ ñande rógape ha mba'éichapa guaraníme ñambohéra chupekuéra. Porãite ningo péicha, jaháma hese ñamba'apo tory vy'ápe aje, ha jaguereko avei peteĩ ta'anga neporãva, he'i hína ko'ápe Paz del Chaco ha jahecha mokõi karai ojopopyhýva, mokõi tapicha ojopopyhýva. Héẽ, ma'ẽna nde peteĩ ha'ete militar aje, mokõivéva voi katu militar, exactamente. Ha pépe hi'ári ojekuaa peteĩ paloma morotĩ peteĩ. Mba'érepa péicha oĩ ta'anga? Ha 12 de junio ningo 1935-pe opa va'ekue ñorairõ guasu jareko'akue hína Paraguái ha Bolivia oñondive. Mokõi tetã oñoermano ojáva ojuehe ningo oikovai hikuái upérõ ñande yvy Chaco peguáre. Ha hetaite ñande rapicha paraguayo oho va'ekue oñorairõ, odefende ñande yvy ha avei boliviano-kuéra hetaite avei hekove jey akue pépe. Chéngo ahámi va'ekue este Chákope ha ahecha la amoite Boquerón-pe oĩ la upépe oĩ peteĩ cementerio boliviano he'i hetaite la kurusu upépe oñeñotỹne raka'e hetaite la boliviano-kuéra. Ajépa? Ha péicha entonces ko 12 de junio, 12 de junio ñagueromandu'a hína una, un aniversario más de la Paz del Chaco, de la firma de la Paz del Chaco. 1935-pe oñefirma va'ekue péva entre Paraguay y Bolivia ha opa la guerra. Gracias a Dios. Ajépa, upe guivéngo ndajaguerekovéi guerra péicha ñane retãme. Ha hi'ãite ningo araka'evéma voi ndaipóri guerra moõvete ajépa, ni ñane retãme ni tetã ambuépe. Ajépa, porque péango ndogueruiete voi mba'e porã. La guerra nunca trae cosa buena, al contrario, sufrimiento, dolor, pérdida, destrucción. Ha péa naiporãi, ajépa. Néi, péarengo iñimportante ñagueromandu'a la paz, la paz del Chaco. Toĩ py'aguapy ñande rógape, ñande rekovépe, ñane familia apytépe, ñande rogaygua ndive, aje. Néi, jahave katu hese ha jahechami ma'ẽmína, ñañomomaiteimína. Iporãite piko ã mitã hetia'etéva. Opopo'íma voíngo hikuái, oñomomaitei. Maitei ndéve Jorge, maitei Lupita, maitei mante avei ndéve Nati, maitei ndéve Kalo, Carlos, Andrés, Juan, ¿cómo están? Maitei, ñañomomaiteíkena, ñamomaitei ñande rogayguápe, ñamomaitei avei ñane mbo'ehárape, ñamomaitei opavavépe. Saludar, dar salud. Qué lindo, Qué lindo, muy importante saludarnos entonces. Aníkena ñanderesarái. Bueno, ha ñamboguatave katu. Ñane rembiapo, ñane tema ko ára peguáva, he'i voi ñandéve ajépa che rogaygua. Mi familia he'i, ma'ẽna nde iporãite piko péicha. Ñañe'ẽ ñande rogayguáre, ñane familiare ñañomongetamíta. Péa ha'e. Ápe jahecháma peteĩ ta'anga oĩ peteĩ karai, kuñakarai ha ifamiliakuéra. Ahápe oĩ ambue familia. Oĩ pépe hína Mamína, oĩ ningo taita ha jarýi, abuelo ha abuela. Avei amoite tapykue gotyo ojekuaa hína ikatu tia ha tío aje, ha oĩ avei sy ha túa, ha oĩ peteĩ mitãkuña'i isy jyva ári, ajépa, ha'e avei peteĩ familia. Jahechami, ápe oĩ ambue ojekuaa hína peteĩ kuñakarai ha'eñónte, madre sola con los hijos, si ha'e avei peteĩ familia. Ha katu ápe ojekuaa avei peteĩ karai ha'eñónte iñemoñarekuéra ndive. Oĩ opaichagua familia, opaichagua ogapy jaguereko, ajépa? Jaguereko hína ogapy oĩhápe oiko ñanendie ñande abuela, ñande abuelo, ñande tiokuéra, ogaguasúpe jaikopa oñondive, aje? Oĩ avei ogapy oĩhápe sy añónte imembykuéra reve, térã avei oĩ sy ha ijabuelo ha ijabuelakuéra, los padres de la mamá con los nietos, que viven en una casa, también es una familia. Oĩ avei este oikohápe hína ajépa karai ha'eño ifamiliakuéra ndive, iñemoñarenguéra ndive, térã katu avei este oĩ karai oikóva isy ha itúa rógape ha avei oguereko ifamiliakuéra hendive upépe. Diferentes realidades de familia, pero todas son familias. Maymavéva ha'e ógape oikóva, ñande rogaygua. Muy bien. Jahamíe katu hese aipóramo. Jajesareko ta'angakuérare ha ñambohovaimi porandu jahecha rire umi ta'anga. Mba'épa rehecha ta'angakuérape ha ja'éma oĩkuri hína jahechaha ogayguakuéra. Mávapa hikuái? Quiénes son? Y son los miembros de una familia. Ha'e ñande rogayguakuéra. Mávapa oiko nendive? Quiénes viven contigo? Mávapa oiko nendive nde rógape? Oikópa nde sy, nde ru, térã nde sy añónte, térã nde túa añónte, térãpa reime reiko rekakuaa hína nde jarýi ha nde taita ndive, con tus abuelos, con tu abuelo y tu abuela. En fin, mávapa oiko nendive nde rógape? Mba'eichaguápa nde rogaygua? Cómo es tu familia? Tuichápa térã michĩ? Son de familia numerosa, son muchos en la familia, son muchos hermanos. Yo te cuento una cosa, mira que oréngo oreretaiterei. Papángo orekóva mboýpa ifamilia. 29 hermanos roimemi ore. Regueroviápa, 29 hermanos somos. Por supuesto que mi papá, antes de casarse, ¿verdad? Tuvo sus hijos, después este, fue viudo, en fin, una familia grande, pero somos 29 hermanos somos. ¿Cómo es tu familia? ¿Es numerosa o es pequeñita? Tuicha térã michĩ? Emombe'umína. Ehechami. Iporã ñamomba'eguasu ñande rogaygua. Muy importante valorar la familia, ¿sí? Porque mba'érepa iporã ñamomba'eguasu ñande rogaygua ha mba'ére piko anichéne ajépa? Pépe ningo jakakuaa, pépe ningo jaguereko tekombo'e, pépe ningo oñeñangareko ñanderehe, tuichaiterei mba'éngo ñane familia, ndikatúingo jaiko familia'ỹre, ajépa, sí o sí ñaikotevẽ peteĩ familia reve, ikatu hag̃uáicha jakakuaa. No somos como, como las plantas, que de repente nacen, crecen en un lugar, este, y nosotros le cuidamos, pero ñande ningo ñaikotevẽ sí o sí peteĩ familia-pe ikatu hag̃uáicha jakakuaa. Muy bien. Jahave katu hese ko ñomongeta rire iporãiterei kyre'ỹetereíngo ñane ñomongeta jahechamína. Iporã ningo jaikuaa ñande rogaygua apytépe oĩha sy, túa, jarýi, taita, membykuéra, ryke, kyvy, reindy. Tio, tia, primo kuéra avei oĩmbaite hína ñande rogayguápe, ajépa? Sí, oĩmbaite. Importante conocer que en la familia puede estar conformada por mamá, papá, abuela, abuelo, hijos, hermana mayor, hermano, hermana, tío, tía, primos, todos son parte de la familia, o sea, ñande rogaygua. Oĩ porãiterei. Ha oĩ ogapy oikohápe hína túva, sy ha imembykuéra. Sy imemby rehevente, túva ita'yrakuéra rehevente, túva, sy ha imembykuéra, jarýi, taita, tia, tio, primo, prima-kuéra ha'e avei peteĩ familia jahechapáma voi kuri, ajépa. Entonces son diferentes realidades de familia. Ha avei iporã jaikuaami hína ñe'ẽ pyahu, vocabularios relacionados a los miembros de la familia. Túva, papá, ru, ru oje, che ru, che ru, mi padre. Sy, mamá. Mi madre, che sy. Tu madre, nde sy. Sí? Sy. Eremi? Sy, mamá. Muy bien. Memby, hijo o hija. La mamá dice, che memby. Che memby kuimba'e cuando es hijo, che memby kuña cuando es hija. El varón no puede decir che memby. El varón dice che ra'y. Che ra'y cuando es varón, che rajy cuando es hija. ¿Sí? Che ra'y dice el varón por su hijo, che rajy dice el varón por su hija. No puede el varón decir che memby, ¿verdad? Muy bien, importante. Jaha katu hese. Upéi avei oĩ hína kyvy, che hermano, che hermano, reindy, hermana, ryke, hermana mayor, taita, abuelo, jarýi, abuela. Importante, por lo menos saludarle a tu abuela y decirle mba'éichapa che jarýi, que te escuche un poco. Le va a encantar que le saludes en guaraní, ¿sí? O le decís a tu abuelo, mba'éichapa taita, ha reañoã chupe, ovy'aite ningo, ajépa. Néi, jaha katu hese, ápe jahecha peteĩ ogaygua, peteĩ ñande rogaygua, oĩhápe sy, túa ha membykuéra. Néi, mamína nde, ápe oĩ peteĩ yvyramáta joguaha, mba'éiko jajapóta hese? Ah, mira qué importante! Amohenda che rogayguakuéra árbol genealógico-pe, ha'e peteĩ yvyramáta, árbol genealógico héra ñamohendahápe hína ñande rogayguakuéra, los miembros de nuestra familia. ¿Sí? Entonces, acá en el, en la base vemos bisabuelos. Pépe ñamoĩta ñande bisabuelo réra. Mápa la ñande bisabuelos? Ha'e hína ñande abuela sy ha itúa, son nuestros bisabuelos. O ñande abuelo sy ha itúa, bisabuelo. Muy bien, pépe ibasetépe. Ha upéi katu ñamoĩta ñande abuelos maternos réra. Un lado, abuelos maternos, el otro lado, abuelos paternos. ¿Sí? Abuelos maternos se refieren a los padres de tu mamá. Abuelos paternos son los padres de tu papá. Herakuéra remoĩta pépe, los nombres, vas a ir escribiendo. Upéi, por un lado remoĩta nde túa réra, ¿sí? Nde túa réra, ha upéi remoĩta nde sy réra. Ha upéi ecompletáta ne hermano ha ne hermanakuéra réra. Amo gotyo lado katu abuelos materno ári remoĩta nde sy réra. Ha remoĩta ne hermano, ne hermanakuéra réra. ¿Sí? Emoĩmba peve herakuéra. Marãve ndoikói hembýrõ ndéve. Si tu familia es pequeña, nde rogaygua michĩramo, marãve ndoikói. Remoĩta máva mávapa oĩ nde rógape, ne reindy, nde ryke, nde kyvy ha remoĩta herakuéra. Oĩ porãpa? Néi, recompleta hag̃ua. Ha ko'ág̃a katu jahechamítama ñamba'apo ñande kuatiahaípe. A partir de este ejercicio ya vas a escribir en tu cuaderno para mandarle a tu maestra, a tu profesor. ¿Sí? Bueno, entonces prepara embosako'íke ne rembiporu rejapo porã hag̃ua ne rembiapo. Mba'épa he'i ñandéve ñane rembiaporã? Ajapo ñe'ẽjoaju. Aiporu ko'ã ñe'ẽ. Escribo oraciones y utilizo estas palabras. ¿Qué palabras vamos a utilizar? Sy, taita, jarýi, ryke. Muy bien. Jahechami mba'e ñe'ẽjoajúpa ikatu jajapo hína pépe. Che sy héra Koti. Oĩ porã. Mba'éichapa héra nde sy? Emoĩ upéicharamo, che sy héra ha nde remoĩta mba'éichapa héra nde sy. Ikatu héra Francisca, ikatu oje'e chupe Chika, Kika, ikatu oje'e chupe Nati. Mba'éichapa héra nde sy remoĩta pépe. Ambue ñe'ẽjoaju, Taita jaiporúvo, mba'épa ikatu jajapo taitáre ñe'ẽjoaju? Jahechami, Ana rógape oiko itaita. En la casa de Ana vive su abuelo. Muy bien. Ambue ñe'ẽjoaju nde ikatu rejapo avei. Che taita héra Pedro, Perú. Che taita héra Francisco, che taita héra Carlos. Emoĩta pépe nde abuelo réra ikatu avei rejapo ñe'ẽjoaju. Jarýi, che jarýi oiko táva Ka'asapápe. Mi abuela vive en Ka'asapa. ¿Dónde vive tu abuela? Podés poner, che jarýi oiko Horquetape. Che jarýi oiko Pedro Juánpe. Che jarýi oiko Concepciónpe. Ikatu remoĩ che jarýi oiko Paraguaýpe, donde vive tu abuela. ¿Sí? Muy bien. Ryke, mi hermana. Lupita ryke héra Nati. La hermana de Lupita se llama Nati. Muy bien. Posibles oraciones entonces que yo preparé para ayudarte un poquito. Mba'épa jajapóta ko'ápe? Ha ko'ápe ñamoĩmbáta ñande rogayguakuéra. El mismo árbol que vimos antes vamos a completar, ¿sí? Vamos a completar, vamos a dibujar un árbol y le vamos a poner las hojas. En las hojas vamos a ir colocando los nombres. Y en el tronco, por supuesto, los nombres de los abuelos o si tenés bisabuelo, pregúntale. Eporandu nde sýpe, térã nde túape, mba'éichapa héra nde bisabuelo ha nde bisabuela. Muy importante conocer nuestro árbol genealógico. Excelente. Jahave hese, he'i ñandéve ambue tembiaporã, amoha'anga che rogayguakuérape. Dibujo mi familia. Pero qué lindo trabajo. Ñamoha'angáta ñande rogayguakuérape. Jajapo katu tembiapo aiporamo iporãite piko péicha ñamba'apo oñondive. Avy'aiterei ningo. Ko'ág̃a jaikuaáma ñande rogayguakuérapa mavamáva. Qué interesante. Hoy conocimos quiénes son los miembros de nuestra familia. A lo mejor oimerarã ohasa el tiempo ha ndajaikuaái ra'e mba'éichapa héra ñande abuelo, ñande abuela, térã ñande bisabuelo ha bisabuela. Ha ko árape jaikuaáma, avy'aitereíngo, avy'aiterei voi ñamba'apóre péicha oñondive. Che pojopy che añuã ndéve g̃uarã. Ha teiporãkena ne rembiapo ha embohasa ne mbo'ehárape. Oĩmapa? Ne. Péaha, péicha ko árape ñamboguata tembiapo oñondive ajépa ko hetaite mba'e porã jaikuaave jahávo ha mbeguekatúpe péicha ñaikũmby porãvéta jahávo ñane ñe'ẽ guarani. Avy'aiténgo ikatúre ñamba'apo oñondive, avy'aiterei ikatúre ñañomoirũ vy'a tory ha tepia'épe. Paraguái topu'ã ko'ẽ ko'ẽre, ajépa? Ha mes de junio-pe, mes de la paz del Chaco avei, entonces que haya paz en tu casa, en tu familia, en tu vida y paz en nuestro querido Paraguay. Ministerio de Educación guive romog̃uahẽ peẽme añuã ha katupyry reve ñasẽta tenonde.